warka anaduwa hari ka ba alwala ta na sawan akwa-ebara agunudura au na awu akwa-e-nabara agunudura-okuna mmeta akwa-ebata ta yi ya taimama a gano akwa-ebata nduka na jese-hinka tuuso anduku bara na laabuka bara aageyo saa da wudima gɔrɔ aliwalateo o angɔrɔ aliwalate nahari gɔrɔ do awo jɛnɛbɛ hímee yo nahari gɔrɔ do efɔ yaadu kabara. temamadi ate wane sabu ngano bara warkaa barwaratei anaduwa hari auaduwa hari amma awane halika kunaagna sute anhinika hari lhaikandukonu finna labudi kaba tamat ngan gann gnnganna bononankya iahinkate gannai kaboo aka bakamhina lau mo gno au labu masi a kuro afoahigono warkabara zegaikom se anhari na katemamaɗite de a naane ka awne hari loyo aba cuta

lokotoro ka bara ama'ni agwaidi n a nonbahalotro kaani lokottere na nombahaa borohima anarilo auansuldelokoto di mo bara asilamasad ajasa noya yano kpene zangai konka ngasu hinika harakateabin asudu'a warka ba a turani ka alwale ta tase da ya fo ka hin gunu a temamate ziyar yana warka na duwa hari na kuro hukunsi fona huda yanaku no yana gbafocin gudunan caza amma

daya moyasi katemamataduka bara gano kariyno boro nba ganna kari nakamtf hinka toka mo jina tusu kamme hinka din annabi cio kaci sallllah lai wasallam atoni mo yasu wo dyng salla ali wasallam acifo ka ana ganna kari nakame taafe hinka labuyu ka kammetaafe ɗi za ngana funsu funsu cene t karukaceaifo ka anamojine tusu nna kametaafe hinka i kame hinka taimama a rukun sarano haika a wala sarakuru bai a mama bongo sarana yano haika a jana abahimiyo a namambari kuro ya a wato nahali haika no, a jana abahimiyo sara, to yano a mama bongo sara.

Nga na na mate a taika beninci chifo nga ahali yei, a hali bere yi Ate ta a lo deni di taimamata di salon domin hanzar ka dungun na chere, chere na cini kagunuka ne zan kamarsa a bara iberi yana no borodong hamburu masu hunu ma n cuta masu hunu hari ce ji o man cuta den n kan de kamba nika taimamata da yi yani da yi taimama kan don ta kere ya no zane ka a akwai hunu borosir malwale ta nahar na zane di benici fo taimama a kere tsaronu yano da yi yi ni bono da yi yi ni benici fo taimama a kere tsaronu da ya ifa gan na domin bebekwewa cika haifo ka hanzariya na mna boron nnohi ni ma taini